guys, welcome back to my channel. Di video kali ini kita mau unboxing kuas set makeup, kuas tabung yang DP isi 12 pieces. Ikuti DP video, terang lihat apa DP isi. Ini DP kuas. Oh my god, stop buka guys. Buka dulu. DP bahan plastik lucu. Ini ada 12 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi ini ada 12 pieces. DP warna blue, my favorite color. Oke, yang pertama ini untuk shading. Yang kedua, ini untuk brush, untuk bedak begitu dang. Ini for blush on. Ini for foundation. Keempat, kelima. Ini for maskara, atur-atur bulu-bulu mata. Ini for sisir alis. Ini for eyeliner yang kecil ini. Atur ini for eyeliner. Next. Ya, ini kuas hampir serupa semua. Ini for ini for concealer. Ini for bulu-bulu mata. Kalau yang ini juga for bulu-bulu mata. Iya, for bulu mata. Alis kening. Alis kening. Yes. Ini juga. Ini semua hampir satu, dua orang berfungsi. Oke, makasih buat teman-teman yang sudah undi di video sampai habis. Kalau ada kekurangan dalam video ini, mohon maaf. Dan buat teman-teman yang suka di video, jangan lupa like. Dan minta komentar dari teman-teman, kritik, saran, atau ide-ide video apa lagi yang mau baking. Dan yang paling penting, jangan lupa subscribe tombol merah yang ada di bawah. Oke guys, thanks for watching. See you next video.